Һаумыһығыҙ, дуҫтар, һеҙҙе Зөлфиә апай, Камила һәм Мират сәләмләй. Сәләм! Зөлфиә апай, был һиңә. Рәхмәт, Камила. Быныһы һиңә, Мирас. Ҙур рәхмәт. Ә быныһы миңә. Тимер ашап алайыҡ. Алмала инде. Мират, алмала, тимер күп. Камила шулай тип әйтергә теләне. Тимерҙе ашарға яраймы ни? Ярай ғына түгел, мотлаҡ ашарға кәрәк, бигерәк тә балаларға. Шунан роботҡа әйләнәбеҙме? Эйе, көслө һәм шәп булабыҙ. Нимә һөйләй ул һеҙ? Шуны ла белмәйһеңме ни? Кешегә тимер кәрәк. Тимерҙән машина эшләйҙәр, эш ҡоралдары һәм башҡа күп нәмәләр эшләйҙәр. Ә кешегә нимәгә ул? Был хаҡта беҙгә Урал менән Һомай һөйләр. Урал, Һомай. Һаумыһығыҙ! Сәләм! Сәләм! Сәләмәт эшләү өсөн организмға көн һайын витаминдар ғына түгел, микроэлементтар ҙа талап ителә. Шуларҙың береһе тимер. Кеше организмында 2-5 грамм тимер була. Ого, миндә лә тимер бар икән. Эйе, тимер һиндә лә бар. Тимерҙең күпселек өлөшө ҡан күҙәнәктәрендә тупланған. Ул гемоглобиндың төп өлөшө булып тора. Лимфоциттар һәм эритроциттар барлыҡҡа килеүҙә ҡатнаша. Тын алғанда организмдан углекислый газды сығара һәм туҡымаларға кислород алып килә. Шулай уҡ тимер иммунитет өсөн дә кәрәк. Ҡанда гемоглобин түбән булһа, кешенең хәле булмай, йоҡоһо килеп, йыш иҫнәй. Эйе, сөнки кешенең баш мейеһенә кислород аҙ килә. Кешенең хәтере лә насарая. Организмда тимер етмәүҙе анемия тиҙәр. Мин беләм, шуға күрә алма ашайым инде. Бик дөрөҫ эшләйһең. Анемия булһа, кеше тиҙ арый, хәле булмай, респиратор вирус инфекцияһы ауырыуҙары менән йыш ауырый. Тиҙ һалҡын тейә, аппетиты булмай, башы ауырта, тиреһе ҡорой, сәсе ҡойола. Шуға күрә тимергә бай аҙыҡтар ашарға кәрәк. Ә ниндәй абыҡтар тимергә бай? Составында тимер күп булған ашамлыҡтар. Ит, балыҡ, йомортҡа, диңгеҙ аҙыҡтары. Үҫемлектәр араһында борсаҡта, фасолда, картуфта, ҡара бойҙайҙа, алмала, брокколиҙа тимер күп. Шоколадта ла тимер күп. Мин шоколад яратам. Малайҙар, ҡыҙҙар, балалар өсөн тимер бигерәк тә кәрәкле, сөнки һеҙ үҫәһегеҙ. Шуға күрә тимергә бай аҙыҡтар менән туҡланырға кәрәк. Быныһы миңә оҡшамай, быныһын ашамайым тип, киреләнеп ултырмағыҙ, йәме? Ярай! Урал, Һомай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ә беҙ хәҙер алма ашап, йән-һүрәт ҡарап алайыҡ. Ура! Йән-һүрәт! Үтәнек сағыу. Үтәнек матур. Тауышы ҡолаҡты яра, туҡтәле. Шылтыратма тейем. Нимәне әйтәһегеҙ? Ҡыңғырауыңды әйтәм. Ғәфү итегеҙ. Был тирәлә башҡа эҙең дә булмаһын. Тағыла берҙе күрһәм, ҡыңғырауың менән ҡуша ашайым да ҡуям. Ғәфү итегеҙ. Бе-бе-бе-бе-бе. Ой, ҡалай уҫал.
булыгыз. Һаумы. Ой, гафу итегез. Һаумыһығыҙ? Сәләм. Һаумы. Күптән күренгәнең юк ине. Ҡайҙа булдың ул? Ер шары буйлап сәйәхәт кылдым. Вәтшәк. Ә минең ошо туғайҙан башҡа бер ерҙе күргәнем юк. Зинһар, әйт әле, ер шары ниндә ул? Ғәләмәт ҙур, әллә күпме туғайҙар, сәскәләр, баҡсалар, ҡалалар урынлашҡан. Туғайҙар, сәскәләр, баҡсалар. Ә улар матурмы? Эйе, Ә нимәкәйгә оҡшаған ул? ер шары алмаға оҡшаған. Шәп. Беҙҙең еребеҙ алмаға оҡшаған. Тимәк, юк, мин уның алма кеүек тып итеп өҙөлөп төшөүен теләмәйем. Бәйләп ҡуйырға кәрәк уны. Ныҡ итеп бәйләргә. Белдем, уның өсөн таяҡ менән арҡан кәрәк. Туҡта! Туҡта, зинһар өсөн. Арҡаныңды биреп тор әле. Арҡанды? Ә һин миңә нимә бирәһең? Белмәйем. Бынау ҡыңғырауыңды бир. Ҡыңғырауҙы? Ул минең өсөн ныҡ ҡәҙерле шул. Үҙемә лә оҡшай. Ярай, улай йәлләгәс кәрәкмәй инде. Юк, йәлләмәйем. Мә, рәхим итеп ал. Һиңә кәбеҫтә кәрәкме? Юк, миңә таяҡ кәрәк. Таяҡ? Улайһа, әйҙә алышайыҡ. Минән һиңә таяҡ, ә һин миңә дағанды бир. Ул бәхет килтереүсе даға бит әле. Ярар, теләмәгәс, кәрәкмәй. Мин риза. Унда уҫал бүре. Ой. Әгәр ҙә ер шары өҙөлөп төшһә, нимә эшләйбеҙ инде?
Әһә, һин тағы ла бындамы? Хәҙер мин һине ашайым. Саҡ ҡына көтөп тор. Йәшен туҡтаһын инде. Туҡтаны ти, шунан. Ә һин белмәйһеңме ни? Ер шары алма кеүек түңәрәк кенә икән. Саҡ эленеп тора ти. Аңлашылды. Йәшен йәшнәгәндә һин ер шарын тотоп торҙыңмы ни? Эйе. Сәскәләрҙе лә, мине ләме? Мине лә тоттоңмо? Эйе. Зинһар өсөн ғәфү ит мине. Мине лә кисер инде, йәме? Мә дағаңды, кире бирәм. Ҡоңғрауыңды ла ал. Ҡара әле, бәләкәй генә булһа ла, йөрәге ҙур икән. Шундай ҙур эш башҡарҙы. Эйе шул, ер шарын йәшендән һаҡланы. Мөмкинме миңә лә саҡ ҡына тотоп ҡарарға? Әлбиттә. Сәләмәт булып үҫеү өсөн файдалы аҙыҡтар менән туҡланырға, саф һауала уйнарға һәм ваҡытында йоҡларға ятырға кәрәк. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт, киләһе осрашҡанға тиклем, дуҫтар. Хуш сығыр! Шатлығым, батырым